Jæja, nú skulum við halda áfram með skápinn. Við vorum hérna í hliðarmyndinni, förum hérna í Project Browserinn og förum hérna í það sem stendur Placement Site. Það sem við skulum gera núna, skulum velja extrusionina í hliðarnar, förum hér í það sem stendur spónarlögð plata, förum hérna með stikuna við hliðina á, það sem við ítum á og þá kemur upp hérna Family Parameter. Og við skulum adda hérna parameter, og þetta er efni á skáp. Og það er hérna, veist, typeið, material og finish. Og þetta er allt rétt stillt eins og þetta á að vera og ítum OK. OK. Svo skulum við velja hliðina hérna, næstu hlið, förum hérna á sama stað. Ykkur hluta vegna þetta allt annað efni, þannig að það breytir því hér í spónaplötu. Förum hér í sama Family Parameter og breytir því í efnaskáp og ítum OK og gerum sama með neðri og efri plötuna. Förum hérna stundir sem hérna og gerum það sama. Þetta er efnaskáp hér, OK og efri platan hérna parameter efnaskáp og ítum OK. Og svo bara save. Og það sem við ætlum að gera núna, að við ætlum að málsetja þetta. Þannig förum hérna í málsetningu, veljum hérna referensplanið og hliðina hérna og það á að vera 18 og við læsum því og gerum hérna sama hér, þetta er 18. Og læsa, alltaf muna það að læsa þessum lásum. Læsa hérna og það sama hér með neðri plötuna. Og læsum. Og núna ætlum við að teikna, búa til sökkulinn. Og hann er úr sama efni og hliðarnar og plötuna. Förum hérna í Create, Extrusion og við skulum fara hérna í Set til þess að aðeins hvort það sé ekki örugglega stendur back. Jú. Og það sem við skrifum hér í Extrusion End, það skrifum við mínus 550 og Extrusion Start, það er mínus 532. Og því að hún er aðeins innar, sökkullinn, og hún er eins og plöturnar eru, hún er 18 millimetrar. Förum hérna í kassaskipuna er í tangul og við förum hérna í horni hérna milli efri plötunar og neðri plötunar og hliðarnar. Förum alveg hér niður. Það sem við gerum, við læsum öllu hérna. Svona. Við ítum á græna hérna, við erum að samþykkja þetta, þá ítum við hérna bara check. Þá förum við hérna í Write hér í Project Browserinn og sjáum hvort hann sé ekki alveg örugglega réttur stað. Hann er hérna akkurat á réttur stað. Og svo ítum við hérna bara á Save. Og við skulum aðtöku hvort það sé ekki örugglega. Jú, hann er hérna í spónaplötu. Við förum hérna parameter og það er bara efnaskáp, það er sama og ítum OK.
Og það sem við ætlum að gera, við ætlum að setja núna bakið á skápnum. Þá förum við hérna í brotabrásurinn, Placement Site. Og það sem við gerum bara saman eins og með efnið á hliðanum. Við förum hérna í Create, Extrusion. Förum hérna sem stendur Material, við ætlum að breyta því. Þannig við förum aftur hérna í Default, hægri klikkum og Duplicate. Og þá skulum við skilgreina þetta og skýrum þetta Masonite. Það efnið á plötunni. Masonite. Svona. Förum hérna niðri. Förum hérna í Appearance. Veljum hérna Wood og finnum hérna sem heitir Masonite. Sjá. Hérna Masonite. Ítum á það. Ítum svo hérna á Close. Ítum hérna Color. Við ætlum aðeins að breyta hann þannig að hann sé mjög svipaður og skápurinn. Þannig við aðeins lýsum hann svona. Og ítum OK. Svo ítum við Apply og OK og svo förum við hérna við hliðina á, takkan hérna við hliðina á og ítum hérna Parameters og skrifum efni á Masonite. Ítum síðan OK og ítum síðan OK. Svo ítum við hérna á Rectangle og hann á að vera 4 mm, þá ítum við hérna sem stendur Extrusion End og skrifum við -14 og Extrusion Start -10, hann á að fara 10 frá veggnum. Förum hérna Set þess að hvort það sé ekki örugglega hérna á Reference Plan á back og það hann er að því. Svo förum við hérna í Offset og -13. Hann er þá -13. Nú sjá hvað er hérna. Rectangle, hann er -13 hér frá. Þannig við förum hérna í Þannig hann er hérna á neðri plötunni. Og svo ítum við þegar við erum búin að þessu, að það engin lásar. Þá ítum við hérna á Check, græna takkan. Og förum hérna í Right þess að hvort það sé örugglega á réttum stað. Jú, hann er hér, hann er 13 mm hér frá. Og það sama hérna, hann er 13 mm hér frá. Svo skulum við fara hérna í ofamyndina. Förum við hérna í Floor Plan, Ref Level. Og hérna kemur hún. Og það sem við skulum gera núna, við skulum læsa honum. Þannig við förum hérna í málsetninguna, förum á Reference Planlínuna. Og ítum svo hér á eitthvað leiðilega músin mín núna og það er 13 og við læsum því og það sama hinum megin Reference Planlínuna og endastykkið og 13 og við læsum því. Og það sem við ætlum að gera núna að við ætlum að búa til raufarnar fyrir Masonitið.
Og þá erum við áfram hér í ofamyndinni. Ít hérna á save, mjög gott, eitthvað leiðileg músin, mjög gott að íta alltaf á save takkan reglulega. Og til þess að gera raufina hérna, að við ætlum að skera úr hér þannig að það sem platan kemur inn í hliðarblöðuna. Förum inn í Create í það sem heitir Void Forms og Void Extrusion. Og það sem við ætlum að byrja á það er að skera úr hliðunum. Veljum hérna bara hornið hérna og stillum á Extrusion End mínus 2300 og Extrusion Start, það er á 0. Og síðan ítum við hérna rectangleinn og ítum hér og við læsum öllum þessu 4 lásum og ítum á check. Og það er maður sjá, förum hérna á left. En þetta hann á að vera ekki mínus, við sjá hann hérna fyrir neðan, þá er ekki mínus, þá er það 2300. Sjáðu hérna, það sem við skulum gera núna. Förum hérna í skipu sem heitir Align. Við viljum að þessi lína verði við þessa hérna. Þannig ítum fyrst á hana, síðan á línuna og svo læsum við. Og það sama sem við gerum hérna, við viljum að fari, en stundum að það er svo erfitt að gera hérna í botninu, þannig að ágætt að draga þetta aðeins upp. Förum með Align-skipuna og við viljum að platan niður í flúti við það hérna. Þá ítum við fyrst á línuna sem við viljum hún fari til, ítum svo línuna og svo læsum við. Svo förum við aftur í ofamyndina og við gerum nákvæmlega eins hinum megin. Förum hérna í Create, Void Extrusion og við skulum hafa ekki mínus, heldur bara 2300. Förum í Rectangle, förum hérna í og læsum. Svona, og svo þegar við búin og ítum við á check. Förum hér í leftplanið og ítum honum aðeins hérna til þess að ná og við gerum nákvæmlega sama. Förum hér í Align-skipuna, ítum fyrst línuna sem við viljum að fara í og læsum. Svo gerum við sama hinum megin, við viljum að fara hér upp í þessa, ítum hana og svo línuna og læsum. Og svo save við. Svo veljum við hérna því við viljum gera nákvæmlega sama. Við viljum gera nákvæmlega sama að það skeri í plötuna hér uppi alla leið. Þannig við förum hérna í Elevation og Right. Og förum hérna í Create og það sama Extrusion og hér setjum við 184 og síðan mínus 184. Og veljum hérna rectangle. Gerum það sama, förum hérna
og læsum öllum 4 lásunum. Og svo erum búin að því, þá förum hér og í check. Skulum núna fara hérna í frammyndina og skulum breyta hér visual style hérna niðri í wireframe. Og það sem við viljum gera að það skeri alla leið hingað sikkura megin. Þannig við förum hér í align og við viljum fylgja þessar línu, svona og læsa. Og það sama viljum við gera hinum megin. Ég held ég þurfi að draga hana aðeins hérna. Sjá, nægir ekki. Dreg hana hérna að og ég læsi. Og svo bara ít á save. Förum við hérna í þrívituna hérna uppi. Þá sjáum þið að bakið komið. Og við förum hérna, breytum í realistic í wireframe. Þá sjáum þið hérna að hér líka gatið hérna fyrir. Bæði platan hérna og raufarnar sem platan rennt í. Mál það að hlutirnir eru ekki læstir saman rétt. Það á það til að það fylgi ekki með þegar skápnum breytt. Það sem við skulum gera núna, við þurfum að setja eina fasta hillu í skápinn. Þá förum við hérna í Project Crossunum í Placement Site og skulum fara hérna í Create og skulum búa til eina reference planlínu. Setjum hann eitthvað staðar hérna. Og það sem hún þarf að vera, skulum bara málsetja hana. Hérna. Og hún á að vera 1700 frá neðri plötunni. Það sem við skulum gera, skulum ekki vera að læsa hérna og förum hérna í Create, Extrusion og hún á að vera hún á að vera hún á að vera -577 að hún 3 millimetrum frá ytri brúnaskápnum og svo -14 því hún stoppar við massanæti. Förum hérna í Tango, förum hérna í og hún á að vera 18 þannig að við getum skulum læsa hérna. Það ekki annar lás einhvers staðar hér, það stundum fara flakk. Sjá, ég er búin að læsa hana. Nei, það eru bara 3 lásar í þessu, já. Og svo getum við breytt hérna í 18.
svo ítum við bara á check þegar við erum búin. Og svo málsetjum við frá referensplanlínunni í hilluna og hún á að vera 18 og læsum. Þannig að þá förum aðeins hérna í 3D hér. Og hér platan það sem við glemdum að gera. Við getum ítt á hana. Og hún á að vera auðvitað sama efnaskápurinn. Förum hérna í kategóri Materials. Ítum hérna spónaplötu og förum hérna sem við hliðina og breytum þessu bara í setjum efnaskáp og svo ok. Þannig þá erum við komin með hér grunninn. Þannig við skulum bara íta hér á Save. Og svo í næsta vídeó þá sýni ég ykkur hvernig við eigum að gera breytilega skápa á hæðir.